Oke, mau bongkar pasang. Matiin aja soalnya. Bongkar pasang dulu kita. Pertama tanpa mesin ya. Kalau mesin bakalan turun ke R ya. Dan ya ban itu Watanabe Type Gold. Terus nos VX 100 shot ya. Ini Mamotot susah SC pokoknya ya, kayak gitu ya, tahu aja bocil. Nah ini Fetch Light, bannya ini dress blue bisa dapat. Ini jangan lupa Trembos Lotet. Oke, ini bagian sini nih. Knalpot XX Titanium X -R. Oke, ini type-nya ya gini lah, VXR type. ECU-nya jelas SF type R Pro. Dan yap, ini terakhir Carbonite Pro X. Dan inilah menjadi kencang. Mau tes? Oke, kita tes dulu bentar. Nggak usah lah. Oke, yuk kita tes yuk. Ini pakai otomatis dulu, kalau yang manual jadi nggak kenceng dikit. Oke, gas yuk. Oke, nanti aku lihat kecepatannya. Ledak di sini. Let's go. Tadi kita kalah, sekarang kita menang. Kalian kalau mau kan dia sering contohnya di sini. Jadi kan kita tinggal pakai nos saja. Itu bebas nosnya, item-itemnya juga bebas. Ya, tapi tergantung ya. Jadi kencang atau tidak, asalkan jangan terlalu pendek, nanti dia jadi ada api-apinya dan melambat. Nah tuh. Oke, gitu ya. Thank you.